Aya mazi ukuntu yateye, ukuntu yadushitsemwo, Rusizi rwarabomotse. Rumaze kubomoka, turi mu nzu, tugenda gusiduka amazi yamaze kudushikamwo. Twe turagenda turakora nyene ivy'iwacu, baratuzana amagunira, turazibira, turazibira, biranka. Yatanguye gushika saa 2 z'ijoro. Yatanguye kuza hirya y'ejo, ariko hirya y'ejo yaje buke buke, twibaza nyene ni ibintu nyene bisanzwe. Ariko umunsi w'ejo isaha ya saa 2 amazi yaje ari menshi, ari menshi, turazibira n'amaboko y'iwacu, ariko biragirante biranka. Bimaze kwanka no twagizene twavuye mwano mazi tuza kwibarabara. Kuvuga ko mwaraye ngaha kw'ibarabara? Kuva saa 2 turi ngaha kwibarabara n'abana, nta n'umwe arigera aryama. Ivyononekaye ni ibihe mu mazu? Ivyononekaye twakuyeyo nyene ibintu nyene bifa bigizente nk'ico nyene nk'ikirago, ariko ibintu bigoye nyene kubera amazi ariko araza menshi, kuko aya mazi asumba amwe ya mbere, aya ni menshi cyane. Hari ivyo twataye mu nzu kugira inzu ntizitugweko, kuko hariho zimwe zamaze kubomagurika. Natwe twatewe n'ubwoba n'izo nzu ziriko zirabomoka, bimwe twabitaye mu mazi. Musaba iki? Ikintu twosaba, dusaba abagirene badufashe, badukorere Rusizi, kuko bama babidusavye, bakatubaza musaba iki, bakorera iki, tukavuga ibyo badushaka, ariko nta kintu na kimwe bariko barashikako. Kandi natwe biratubabaza nk'iki nk'abavukanye, bikatubabaza, turahangayika cyane. Amazi iyo abaye menshi bama batubwiye ngo tugiye gukora Rusizi, twarindire Rusizi ko badukorera, twarabuze na kimwe, ariko natwe biratubabaza mu mutima. Yego, mu kurindira ko barubakorera, mbe murabona ko ubuzima buca bumera nabi, bugahungabana. Mu kurindira ho musaba iki? Ntaco musaba? Murabona ko mwavuye mu mazu ataco. Ikintu twosaba, ahantu nk'ubu dufise aho turyamika abana, nka bamwe bari baracuwe, bamwe bari bubakiye amahema, urabona ko batewe n'amazi. Gusubira kandi mu mahema ntibabemerera, aribo baba nyene mubona bari mw'ibarabara. Aha baza kurara mw'iri barabara nyene, n'imbeho n'iki twe n'inzara, byose byose bikorane. Urumva namwe muca mubibona ibintu nk'ivyo.